Merhabalar. Bu videomuzda bize gelen bir kulaklığı tamir edeceğiz. Yani bir kulaklığımız geldi. Çalışmıyormuş. Kendileri yapmaya çalışmışlar. Ve şu son haliyle bu şekilde getirdiler. Şimdi bunu tamir etmeye çalışacağız. Yani şu artık zor. Bu jack burada kullanmamız kullanılabilir ama bunu tutturması vesairesi zor olacak. Onun yerine bizim elimizde bulunan şu şekilde bir jack var. Bunu kullanacağız. Şöyle ben kapağını az önce geçirdim. Şöyle de bir kapağı var. Şu şekilde bir jack. Bunu kullanacağız. Şimdi bu tarz kulaklıklarda şurada 4 boğum var. 1, 2, 3, 4 boğum var. Bunların her birinin ayrı ayrı görevi var. Şu en baştaki şurada göstereyim. Odaklansın. Evet. Şu en baştaki birinci sıradaki olan sol kulaklık için, ikinci sıradaki olan sağ kulaklık için, üçüncü sıradaki ortak ve dördüncü sıradaki varsa mikrofon oluyor. Biz burada şunları bulması zor olacak. Bakın şu uçlar, 4 tane uç var. Ama en azından bir tanesini şurada biliyoruz. Şu en baştaki şu maviymiş. Şu mavi. En azından onu biliyoruz. Ve diğerlerini kullanacağız. Yani birkaç deneme yanılma yöntemiyle bu hangi uçlarmış onları bulacağız. Tabii ki şimdi yani bundaki uçların nereye gittiğini de bunu da bulmamız lazım. Yani maviyi burada dedik ama hangisi? Şöyle bakalım. Mavi. Evet. Bir daha diğer tarafa da değmiş olmasın. Evet. Mavi sol. Şu bir sonrakine bakalım. Baktığımızda da burada zaten 3 tane lehim var. Yani 4'ü de kullanılmamış. Büyük ihtimalle sağ ve sol birleştirilmiş. Biz gerekirse ayıracağız buradan. Bu da bu şekilde. Yani ortak olan. Bu da ortak. Şu zaten dediğimiz gibi mikrofon. Şimdi maviyi biliyoruz. Şu ucumuzda deneme yanılma yapacağımızdan dolayı ben öncelikle ortak kısmı bulayım. Burası. Bunda da aynısı büyük ihtimalle. Ya da şuraya mı değiyor? Evet. Şuraya değdiriyoruz galiba. Evet. Şimdi bakın bu burada çalışıyor. Yani sol maviyi buraya önce bir yerleştirelim. Biz sadece önce uçları bulmamız lazım. Mavi şuraya dedik. Bir yerleştirelim. Şimdi diğer uçları tek tek deneyeceğiz. Şunları fazlalık uçlarını kessem daha iyi olacak. Önce bir keseyim, sonra şöyle kestim. Evet, şu şekilde biraz açtım. Bunların uçlarını yakarak
açmanız daha mantıklı. Şöyle. Bazen çok fazla yine gitti. Şimdi uçları deneyeceğiz. Şunu kenara kaldırıyorum. Buna işimiz yok. Şimdi öncelikle bir telefona bağlayalım. Öncelikle mavi biliyorduk. Mavi şurasıydı ve sol kulaklıktı. Onu bağlayalım. Şu şekilde tuttu. Şimdi deneme amaçlı olarak şöyle birbirine değmeden silikonu sıktıktan sonra rahatlıkla işlem yapabiliriz. Şu fazlalıklarını keseyim. Bunda var fazlalık. Şunda az bir şey var. Evet, diğerlerinde yok. Şunu şöyle hafif sıktırayım.